Oh my god les gens. Oh my god. Je viens d'avoir un coffre magique. Oh my god. En fait, dès la mise à jour, le combat que j'ai fait, j'ai direct eu un coffre magique. Oh my god. Oh, oh my god. Oh là là. Oh, c'est magnifique. Peut-être que si je refais un combat, on va encore avoir un bon coffre. Allez, en espérant qu'on a un bon coffre. Allez, je fais un combat. Hop, bonne chance. Avec un petit sourire. Les pouces en l'air, les pouces en l'air, les pouces en l'air. Sorcier là-bas. Pas de problème. De toute façon, moi le sorcier, je le laisse. Hein. Voilà. Je me suis fait démonter. Le sorcier va faire beaucoup de bruit dans ma tour, mais ils m'ont contrefou. Oh là là, il m'entame ma tour, un truc de fou. Il m'entame mes tours là, direct. Je sais pas ce qui lui arrive au mec. Ouais, pas mal. Oh, malheureusement, il a son sorcier en main. Pourquoi ce sorcier en main? Ouais, mais là, il a son armée de squelettes en main. Le sorcier, cette fois-ci, je le défends plus parce qu'à chaque fois, je le défends et ça sert à rien. Au cas où il a le miroir, hein. Je m'assure qu'il a... Aïe, il m'entame très bien ma tour là. De toute façon, ça sert à rien de défendre. Moi, je vais bien lui entamer sa tour par là. Voilà, j'ai même eu sa tour. C'est magnifique. Donc, c'est bon. On est bien parti pour une victoire. Armée de squelettes. Normalement, il a pas le zap. Hein. Oui, il a pas le zap. Ni les flèches. Oh là là. Ah, ça, c'est vraiment bien en fait. Quand t'as pas les esprits de feu et du coup, t'es obligé de mettre une carte. Bah, pas de ouf, mais que tu veux pas mettre pour contrer la carte de l'adversaire. Voilà. Donc là, je le tue. Là, hop. Là, je suis un peu dans la mouise, je l'avoue. C'est bon, il a pas tapé. Oh my god. Peut-être victoire. Allez. Oui, il a pas mis de coup. Allez. Oui. Un bon coffre. Un beau coffre. Attention. Peut-être un bon coffre. Super coupe magique. Allez. Coffre en argent, malheureusement. Voilà. Donc on va essayer de faire un combat en défi de la couronne. S'il y a quelqu'un qui veut. Je ne suis pas sûre. Donc on va faire le dernier mon défi classique. J'espère le gagner. Hein. Le défi classique avec vous. En tout cas, j'essaie d'avoir. Ça serait magnifique si j'ai 12 victoires. Mais bon, à mon niveau, je crois que c'est impossible. Parce que ça se trouve, j'ai tombé sur des arènes légendaires. Allez, tu vois. Gargouille. Les gargouilles, ça me dérange pas du tout. Mini PK, pas du tout. Par contre, le niveau 9, ça me dérange. Le niveau me dérange, mais sinon, elle me dérange pas. Zap. Je m'en contrefous du zap. Monsieur va me gêner. Punaise. Reste, c'est d'être là. J'espère gagner. Mais punaise, mais mon sorcier n'est pas assez amélioré pour buter des squelettes.
plus, c'est des squelettes, quoi. C'est de la merde, les squelettes. Même si je sais que bon. Boum. Boum. Et allez, au revoir. Faible, géant squelette, tu meurs. Allez, voilà, t'es mort. Hop. C'est bon, il a pas mis de coup. Ah, ma géant squelette m'a bien mis cher, hein. Aïe, aïe, aïe. Oh bah, je crois qu'on a perdu d'avance. En fait, ça va là. Il n'est pas tant en danger que ça. Ce mort de gargouille arrive. Oh, merci. Le temps là. Bah, pas le temps, mais le double élixir, merci. Parce que là, j'aurais été dans la merde si tu serais pas là. Vite! Non! Oh, sur ces glaces. Sur ces glaces va être buté grâce à ça. Ouah, non! Oh putain. Je suis en train de ne pas respecter le jeu, monsieur. Quoi? Je n'ai pas vu les points de ma tour principale. On va s'ouvrir ce coffre. Hein. Ce petit coffre. Allez. Petit coffre, 240 d'or. Attends, épique. Non, un mortier. Et encore des communes 4 go. C'est quoi de cette merde? Bon, vous voyez, grâce à la mise à jour, c'est cool parce que on a eu. Hop. On va essayer de faire un combat comme ça. Si quelqu'un veut bien. SVP. Oh, c'est quoi cette merde? La bouche. Zap. Oh! Oh, le bûcheron. Oh! Oui! Oh! Oh, le jour de corps de ouf! Oh, le corps de ouf! Oh, putain. Oh non, extracteur d'élixir. Oh, fait chier. Ouais, Baby Dragon, ça c'est bien. Bûcheron. On va voir ce qu'il me met. Mini PK, pas de chance. Et moi j'ai le bûcheron. Oh, c'est fou, la chance que. Tu n'attaqueras pas ma tour. Oh, princesse. Magnifique. Chance qu'il m'a donné. Les gens boulistes. J'adore ces combats là parce que tu peux avoir des cartes que t'as pas. Hein. On va voir comment il réagit face à un bouliste. Des applis, je sais. C'était peut-être pas une bonne idée, mais pour moi c'était une bonne idée. Le bûcheron est pour moi meilleur. Allez! Boum! Bam! Bam! Alors, ah, c'est pas du tout assez. Du coup, on va mettre les gobalances pour dire 2. Boule de feu et mousque de terre. Let's go. Gotcha.
bouliste. Bientôt. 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 Je peux qu'il faut le allez, on bombarde. On bombarde. Boum, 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 boum. Bye bye. Boum. Et voilà, c'est la victoire. Donc les gens, c'est magnifique. Je filme. Je filme. Donc si vous avez aimé cette vidéo, laissez un pouce bleu et de vous abonner. Bye bye, gens.